no peb rov qab tuaj pais pla na, hnub no peb coj aub tuaj pais laij ua si pob saum roob no. Peb tab tom taws kiag ntawm tsev ntawm liaj tuaj mus na, ces kuj coob thiab ob peb leeg thiab. Coj aub mus seb ib pliag seb aub puas tsa lawm. Tam no ces cov peb los mus tos kev xwb na. Cov aub ces lawv twb nce saum roob lawm ces peb los mus tos kev seb ib pliag seb aub tshawb seb ho puas sawv dab tsi na. Tam no ces peb tab tom nce tuaj txog ntawm cov quav teb na, tab tom yuav nce toj mus pob saud, nce toj kawg thiab lauj. Peb leeg nce tuaj mus, txias tas roob sab tod lawm. Tom nce, nce toj sab plaws, qub teb no. Toj tub puag tim no lauj, tej roob zoo nkauj kawg. Tej no ces teb ntoo yas xwb, teb liaj thiab ntoo yas nkaus xwb. Qhov no peb tuaj siab tshaj plaws li, nce toj kawg. Tej no liaj, teb ntoo yas nkaus xwb tej no. Txog hav zoov lawm, tuaj tos kev tuaj nyob pob pem hav zoov no tos, ces lawv tshawb theem qis tuaj seb puas nce tuaj saum no. Ces wb tuaj tos kev ntawm no. Ces ib yawg tab tom nce pem no, ces no tos theem siab na. Tos theem siab ces los tos theem qis tej no hneev kauv tawm tuaj lawm. Nplees nplees no, seb peb haj nkaus los nplees no na. Tej no ntxhov kawg, tej no ntxim muaj npua teb xwb lauj. Peb tuaj ces yos kauv thiab yos npua teb puas laib tsa na. Tej no kab kauv kab npua teb tej no. Tsoom phooj ywg, tam sim no aub tsem kiag pob kwj ha no tuaj na. Paub tias aub tsa dab tsi lauj, aub tsem tsem puag hauv xwb. Saib seb pliag seb aub tsem tawm li cas lauj. Tsem hauv kwj ha no tuaj na. Aub xa suab ntas ntua hauv kwj ha lawm. Xyov yog aub caum kauv los yog caum npua teb na. Tsem hauv lub kwj ha no tuaj na. Peb mus kom ze zog seb. Nram qhov no tuaj na. Suab ntas ntua hauv kwj ha no tuaj. Tsem ib awj no na. Mob yawg, tab tom txog ntawm no na, coj aub na. Aub tsem kiag hauv lub kwj ha no tuaj lawm. Aub tim tsaug los tsis tau tuaj. Tsaug tsis tau tuaj. Yuav tua kiag, kwv tij, raug kiag hlais. Tau tuaj. Yuav hlais kiag no. Sab sab plaws kwv tij, tsam. Tej tib tug no, tib tug no. Hlais kiag, hlais kiag, tsaug. Yog nab no tua tej tsis raug, ntswj hauv phom yog tshee dhau lawm tsis tau tua tsaug dua. Aub no, ob tug aub caum, ntxim ob tug ib pliag mam rov qab tshawb dua nej saib na kwv tij. Sab dhau, tsaug, tsaug dub los? Tsaug dub xwb. Xav xav pom kawg tas. Aub, tag kis no peb caum ces caum kauv no tab mas caum kauv ces aub caum tsis cuag kauv ces peb tso tseg lawm ces peb rov qab los mus yos na. Txog ntawm lawv liaj no ces pom ib pab tsaug noj txiv qaub ntawm no na. Ces peb kuj tua lawv ib tug tsaug thiab, tab sis peb tab tom coj los dob yuav npaj muab coj los sib faib na, ib tug qho na. Cov kwv tij Hmoob thiab ob peb leeg Nplog thiab na. Pab no tab tom muab rho cov koob no na. No peb caum kauv los ploj rau hav zoov no ces peb tso tseg peb los caum tsaug na. Aub ces tso tseg ces aub mus tsa tsaug xwb. Tsa lub hav zoov muaj peb niag tsaug na, noj txiv qaub na. Ces aub caum ces lawv tua ib tug no ces tshuav ob tug na. Npaj saib seb rov qab coj aub mus yos seb pliag puas tsa cas lawm. Peb faib tag ces cov kwv tij dua mus tsev na. Ces peb nce los rau saum teb ntoo yam no ces peb los mus tsev xwb. Cov phooj ywg, caum tsaug mas tsaug nkag tej qho ntxhov tiag tiag na. Txawm kuv thaij tsis zoo nej ho lam saib na. Tias tsaug nkag tej qho ces yeej tias ntxhov dhau thiab yeej mus tsis tshua laib thiab ces kuv thaij tsis tshua laib zoo na, thiab thaij tsis tshua pom zoo rau peb saib. Lwm zaus kuv mam thaij kom zoo zog na. Lawm ib hnub no lawm deb tshaj plaws li cov phooj ywg, puag tim lub roob siab puag tim no na. Caum tsaug los rau lub roob, lub nrab puag tim qhov ncov kiag qho me tim no na, ces los rau puag nram qhov nplees nram no na. Ces peb mam los puag tim no los na. Yog ntawd ces peb los mus tsev lawm xwb, peb mam sib ntsib dua na, lwm hnub lwm zaus kuv mam coj peb mus dua. Thaij tsis leej los nej ho zam lub txim pub thiab na cov phooj ywg na.